Bonghjornu à voi tutti. Allora, oghji vi vuleria cuntà una vechja storia aiaccina, à i tempi in chì scalavani i primi turisti in Corsica, è soprattuttu l'inglesi. È c'erani dui donni aiaccini, dui cucini, ma erani à mari è vindiani i funzi tramindui. È tandu dui inglesi s'affaccani è dici: "Oh, la Corse, my God, very good, beautiful." Oh, face, è tandu, Gabriella, vede chì s'avvicinavani di più annantu à u bancu di a so parente, piglia, li cappia dui curreghji. "Oh chì puzza, oh chì puzza", face l'inglese. "Oh my God, oh my God", face, "oh, quelle odeur, mais qu'est-ce que c'est, cette puanteur?" L'altra parente dici: "Oh Gabriella, avà basta cusì, m'hai fattu fughja i me clienti, ti rendi contu? Avà finisce sta cummedia." Dici: "Oh, t'attaccu in tribunale." "Tonta fà, m'attacchi in tribunale, vogliu vede." È tandu l'attacca in tribunale, Aiacciu sanu, u Portu di la Reca, sai, pà sti carrughji aiaccini, tuttu Aiacciu sanu in pienu tribunale aspittavani a sintenza pà zà Gabriella. È u ghjudici a chjama: "Zà Gabriella, à la barre!" Dici: "À la barre?" "Bè", face, "o sgiò ghjudici, pare ch'aghju assassinatu qualchissia, cus'hè tuttu Aiacciu sanu quì?" Dici: "Chì vargogna! Allora, di lascià apprufittà u cummerciu di a vostra parente, voi li fate scappà i clienti, chì ventu!" Dici: "Aghju fattu ventu, chì sarà statu forse un maistrali, tramuntanu?" Dici: "Ùn fate micca spiritu cusì incù mè, avete capitu? Pà paraccià ti cappiate i vostri curreghji. È c'era una puzza è ti fattu scappà i clienti da a vostra cucina." Dici: "Allora, 20 soldi d'amendi." "Bè, tamanta sintenza, o ghjudici." "Bè, va bè." Zà Gabriella vede u ghjudici in catarrucciu cusì. Po face: "Oh, puru à voi, ah." Quandu ella face pà parte da u tribunale, cappia trè curreghji grassi purcini. Face: "Gabriella", tuttu Aiacciu sanu, ben intesu, ridiani, sà, scaccanavani. "Gabriella, ministra, turneti quì à a barra." Face: "O sgiò ghjudici, chì aghju fattu di novu?" Face: "Ùn aghju fattu nunda." Face: "Ùn avete micca vargogna? In pienu tribunale à cappià i vostri curreghji purcini cusì." Face: "O sgiò ghjudici, ci sò più di 150 culi in quilla sala, ah, è voi ricunniscite a voce di u me culu." Allora oghji, una bona hè chì pudete scurrighjà incù naturale, nimu ùn v'hà da dì nunda. A sola cosa, ùn pudete mai vi sturnatà, parchì tandu v'avete da fà fucilà, quant'à mè, hè megliu una curreghja, a vi dicu eiu. Allez, à prestu!